Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u, irmã Zélia Soares de Oliveira, relijioza karmelita, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 529. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u atu hakarak husik hela ba ita-boot sira reflesaun simples, reflesaun ida ke badak tebes, ne'ebé ko'alia kona-ba opsaun ba labarik kiak no ki'ik-oan sira, ho atitude haraik an no moris simples. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Uluk nanain, ha'u atu hakarak hasee hodi kumprimenta no hakuak metin ba labarik-oan sira hotu ne'ebé namkari iha mundu rai-klaran, liuliu iha ita-nia rai-laran, rai doben Timor-Leste. Se ita ko'alia kona-ba labarik-oan sira, ita ida-idak hanoin wainhira ita sei ki'ik. Hanesan ne'e ita sente domin ne'ebé boot hosi ita-nia inan-aman, maun-alin, biin-feton, liuliu ita-nia família rasik. Ita ko'alia kona-ba labarik-oan sira-ne'e hanesan ita haree imajen Na'i Maromak nian rasik. Jesus rasik dehan iha ninia Evanjellu ne'ebé haktuir mai ita nune'e: Husik labarik sira-ne'e mai besik ha'u, tanba iha sira mak reinu lalehan. Se nune'e, ita sente hanesan labarik ki'ik? Ita koñese labarik-oan sira? Ita besik ba labarik kiak sira? La'ós fasil. Iha ita-nia rain, ita koñese tiha ona. Labarik-oan sira-ne'e bele mós labarik sira ne'ebé di'ak loos, ne'ebé aprende hatene ko'alia, hatudu sira-nia hahalok nu'udar labarik, iha fatin ne'ebé de'it sira iha bá. Sira aprende husi formasaun ida, hosi uma laran rasik. Maibé ita mós bele haree no koñese hodi hakbesik ba labarik sira ne'ebé dala ruma ita hasoru iha dalan, iha loron, iha fatin ne'ebé ita bele haree hodi dehan labarik sira-ne'e mizéria tebes. Labarik kiak, labarik ne'ebé ladún hatudu sira-nia hahalok di'ak. Bele mós sira ne'ebé ko'alia nar-naran de'it. Sira la hatene saida mak sira halo. Espontaneamente sira hatudu hahalok ne'ebé kontráriu. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Ita mós bele haree ba situasaun ohin loron nian, ba mundu universál, ba rai sira ne'ebé iha funu laran, hanesan Ukraina, Israel no Palestina. Labarik barak mak terus, tanis halerik, labarik barak mak mate, labarik barak mak ko'alia kona-ba lia-loos, no buka salvasaun. Ita iha fuan atu tama no hadomi hodi simu labarik sira-ne'e? Ita iha hanoin ne'ebé kle'an atu hola fatin iha labarik sira ne'ebé terus, tanis, hamlaha, hamrook, hakilar no mate iha funu laran? Sira mesak labarik inosente. Ita fila fali de'it ba ita-nia rai-laran, iha ita-nia rai doben Timor-Leste, labarik timoroan sira hotu. Se ha'u ata dehan opsaun ba sira, labarik kiak no ki'ikoan sira ho atitude haraik an no moris simples, se nune'e ita nu'udar ema boot tenke fó ezemplu ba labarik ki'ik sira. Atu ita-nia fuan moos hanesan labarik ki'ikoan sira. Ita presiza konverte ho hahalok haraik an, atu bele purifika an rasik, no bele lori ema seluk ba to'o dalan santidade nian. Sai ema livre, hanesan labarik oan sira ne'ebé halai bá, halai mai, halimar ho ksolok, fó ksolok ba malu, no la buka oin. Hodi moris iha domin nia laran, sai ema kariñoza, trata ema seluk ho respeita, hatene hakuak, hatene rei, no ko'alia lia-loos. Ita hatudu an hodi haraik an hanesan ema simples. Haraik an ida loloos, hanesan labarik oan sira ne'ebé ho oin inosente tebes. Sira tau sira-nia fiar ba ema boot sira ho hahalok maturidade nian, esperiénsia ho sabedoria, no la iha espíritu kompetitivu ho hahalok aat sira seluk. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Opsaun ida loloos atu ita bele halo mak ita rasik buka moris iha domin, nakonu ho konfiansa no iha pureza nia laran. Ita tenke sai ezemplu moris nian ba labarik sira. Inan-aman sira hanorin ita-boot sira-nia oan. Maun ka hanorin ba alin, alin aprende husi ninia maun no biin sira. Uma laran rasik, família sira, buka atu eduka oan sira ho di'ak. Virtude haraik an sai dalan ida ne'ebé lori ita ba moris rohan-laek. Wainhira ita hatene haraik an, ita hatene fó fatin ba Maromak, hatene fó fatin ba ema seluk, no hatene fó fatin ba ita an rasik. Rona-na'in no haree-na'in sira mak Kristu hadomi. Atu remata reflesaun simples ida-ne'e, dala ida tan, mai ita buka hakbesik ba labarik oan sira, aprende husi sira. Hadomi labarik kiak sira. Buka atu halo karidade hodi fó tulun ba sira. Nune'e ita manán klamar barak, hodi nune'e ita mós bele lori ema hotu ba dalan loos, lia-loos, dalan lalehan nian. Abensoada semana, no haksolok ba labarik oan sira hotu iha rai doben Timor-Leste.